amigos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien, yo estoy de maravilla. En este momento me encuentro en el cuarto de mi papá porque pues subí a robarle un poco de desodorante porque no voy a poder oler feo antes de que vayamos a realizar lo que le vamos a hacer a este cochecito nuevo que se viene un proyecto súper chingón. Déjame pongo desodorante para que huela acá y conquistar unas nenas, Ya me eché desodorante, ya andamos oliendo bien chingón acá. Y pues les voy a explicar qué vamos a hacer en este video. Pues en este video vamos a ir con un moflero a que le quite el resonador o el silenciador. Una de esas dos cosas. Las dos cosas lo hacen sonar bien chingón. Y pues estoy tan emocionado porque es la primera cosa que vamos a hacer al carro. Después van a seguir las puntas y cosas así. Se vienen muchas sorpresas para ustedes. Y ahorita nos vemos, acompáñenme. Amigos, ya nos encontramos en el lugar donde le va a surgir la magia con este bebé, donde no sabemos si le van a quitar el resonador o el silenciador. Lo que ya nos surge es que suene este perrazo, que ruja hasta más no poder. Y si vemos que hay una puntita baratita, se la vamos a comprar, pero por lo menos lo que va a traer es sonar como microbusero, lo sé, déjenlo en los comentarios. Y pues más adelante vamos a poner algo más bueno, un cambiecito, unos escapes perrón, en lo que se junta el dinero y así, para que suene bien chingón. Y pues vamos a ver cómo lo están haciendo. Amigos, ese es el sonido que se escucha en este momento. Yo sé que no se escucha tanto, pero pues ahorita va a cambiar y se me acaba de caer el micrófono. Bueno amigos, ya aquí estamos con el señor que nos va a realizar la magia con el silenciador que le vamos a quitar para que suene más o menos bien, pues para que ella es ruja como les acabo de decir. Amigos, ya nos encontramos acá abajo donde se le va a hacer todo. Aquí tenemos al señor. ¿Cuál es su nombre, señor? Jesús Hernández. Jesús Hernández, que nos va a realizar. Ese es el silenciador que tenía, hermanos. Y pues ahorita vamos a instalar un tubo. Y pues ahorita lo que estamos checando es de que aquí no se le puede hacer doble salida, a ponerle doble escape. Pero pues más adelante vamos a solucionar esos problemas y le quitamos una pieza para que suene más chingón. Aquí andamos viendo unas puntas bien cool. Aquí están con las de frío. Están tan padres las puntas y todo. Están baratas, de buen precio. Y aquí tenemos más. Les haya gustado. Yo creo que el silenciador fue una buena opción, aunque no se escucha mucho como yo lo esperaba, pero sí se escucha algo. Y pues espero les haya gustado, dale like y suscríbete. Aquí te estará apareciendo mi cuenta de Instagram por si me quieres ir a seguir, y acá checando las fotos que subo y todo eso. Nos vemos hasta la próxima con un nuevo video. Adiós. We'll be right back.